Assalamualaikum teman-teman. Ini Hafizah lagi mau minum obat nih, obat batuk. Teman-teman berani nggak minum obat batuk? Ini obatnya udah dibuka, mau dimasukin ke sendok. Obatnya warna pink. Hafizah berani? Berani. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa tutup lagi botolnya ya teman-teman. Setelah ditutup, masukin lagi ke kotak. Seperti itu teman-teman. Lalu sendoknya disimpan. Ya gitu deh. Oh ya, cuci dulu sendoknya Andi. Dan minum air putih yang banyak. Alhamdulillah. Fiza nggak takut kan? Nah teman-teman, nggak boleh takut juga minum obat seperti Hafizah, berani kan? Nah ini udah bersih, baru disimpan di kotaknya, lalu ditutup. Alhamdulillah, masya Allah. Ya iyalah, ya kan Hafizah? Mantap, mantapnya mana? Mantap, berani minum obat supaya sehat. Masya Allah, tabarakallah.